Tá rá phríomhcheangal solad an. Is iad an dá phríomhcheangal solad atá an, solad ordúla agus solad neamh-ordúla. Tá móilíní agus cáithníní is solad ordúla atá eagraíonn ard, agus tugtar solad crystalta orthú freisin. Tá leabhainte géir ag na cineálacha solad seo. I measc na samplaí de solad crystalaithe, tá salan mhíne, diamond, copper agus uair. Níl ord fadrian ag solad neamh-ordúla, agus solad éigrúthacha a thugtar orthú. Níl leabhainte géir ag na cineálacha solad seo. Is samplaí de sholad éigrúthacha iad cádáis, glunne fuinneoga, rubber agus pláisteach.